Kardom Karbiang Long, welcome back to my channel. Pinang nitum la so video long tek pong ji laki non kevang ji MIR production present hin pen kasonse pon Karbi Lun Kan arjan akimi keklang pon ji do. So tang tela so video pathakle pinike 43 chithanam eksina. MIR production present hin pen kasonse pon Karbi Lun Kan arjan akimi amen lake non Malom. Solun Kan arjan long ceparjan pon abang pi abang pu tum lake Karbi yang long pedang nam stang klong pen Karbi video album long ceparjan tag abang pi Vilentina Rongpipi pen ki Karbi video album long ceparjan tag abang pu Augustin Rongphar. Solun jerapan kilun pon alun sepi alun sepo tum lake Karbi yang long pen nam stang klong pen arseg juminai lun sepi Manimka Kropi pen Karbi yang long pen nam stang klong alun sepo Thomas Rongphar. Solun jerapan kechok pen aci ot ki pia bang pu lake Karbi yang long bang pen nam chitang klong pen Karbi alun jor kechok teknaya bang pu ekon timung la solun pan music director mate music pia bang pu amen lake Rongpipi alang like Hembari studio pen la solun kan arjan long mega artist amen lake JemsingBey Rongpipi la pen cinematographer bang pu lake sampri terang solun kan arjan long director amen lake binong krihanse la pen producer bang pu amen lake chomna hanse. Nang litum la solun kan arjan prabjin pen MIR production YouTube channel long lang pon lang dapo nang litum jong si video lang mesen bote video phan lai si pira la pen serek tha la pen next video dong le chitong itu nang Kardom sing be teller nang nilu tir